shuka basu kajambe gono ikibili siti abantu. Ilonjul fansiti lonsamu nonsa mageza na gogwe kakamba. Tija lonsamu nonsa mageza na gogwe kakamba. Sikujua kispana na mshanche panskweta flesbekwe kuse. Siakanya kinja jambo zako kwetu. Satoba mshakwa sarinja jambo sati salamanekaya. Satoba mshak sarinja jambo sati socho spena makose kaya. Kusaukanya kenko baskoni kosa sana senchu kanchu. Kusaukanya kenko bakono mantwana benchu kakushe. Suku samanguni joska kosa. Ibela paki jambo ya mamponcho misa sana kumkanyo. Zani sole ke kalogus tumaklam shaba makiko. Zani sole kalogus tumaklam shaba wanonti. Tichacha kanyenga yinjombi yang senjus kawane. Tichacha kanyenga yinkombi yang senjus samachola. Amamponcho misa kangewa. Kanye pasko isiso estama poncho mise. Ilanjon siti kakasa kenkosa sanus manyisiso. Ilanjon siti hampa kosa sanus mimijus misisiso. Sinjoni nanga panteko bunchu. Singomani nanga panteko manyano. Sipinanga panteko tolo. Ilanjon siti kumpanu chantanas kasa kisiswe. Akasi kumushambi josa kokocho. Ilonjol kwansiti ndingo changa kwa ngana mtino zase ngoka. Tinga pala kajambe kwa nisista kasi bantuana benjo kancho. Basa ukoko piso sana sbo mfanansa ufika. Basa ukwesha bankone kama kletseba. Ilonjol siti maskaka pisi sincho. Maikanyi ndukancho zesma bise masone. Maskaka piso bunchu betu. Makunga biko na mnyoyo stelelango bunchu betu. Makunga biko na mnyoyo mkaka misu bunchu betu nga panche kwetu. Titempo. Empo. Masiri kaya Afrika. Masambeni mzonsunju. Tetele masikone. Tetele sakwanju. Tena banti para sale mbilini. Tonchumanchalo wa musuku bamfuchane. Temso chololo. Mandibulise inkosi ezikhona phakathi kwethu. Mandithi andifuna usebenza igama lesilungu ngetani lithi all protocols observed. Kodwa ke ndifuna uthi ingqanga nentsiba zayo.